Ndorm nor se meih nyei mbuo mangc zeiz? Saux laav saux maiv nor ga'laav. Maaih yiem zoux aqv. Zorqv naaiv mbuo siou fangx aqv. Siou hnangv laah? Yie siou faaux YouTube aac. Bun yie faaux. Meih mangc mv buatc. Yie longc zuov ndiev.